Ok, hér er sem sagt klasin okkar rational frá því síðast. Muniði að þetta var klasin þar sem að sem samanstóð af á prívatliðinni numerator og denominator. Þetta var klasi sem að var einhvers konar hugrænt gagnatag fyrir rauntölu. Og við útfærðum hann síðast og komum staðins áleiðis með hann og svo bæði ég ykkur að klára hann og hér er svona útgáfa sem komin aðeins lengra heldur en við náðum að skoða síðast þar að segja hér atfalli komið til dæmis inn. Við forrituðum múlt og við forrituðum negation var ekki líka. Ég heldur við höfum ekki forrituð less og ekki múlt. Less eða hvað, gerðum við less? Nei, less falli sjá við hérna. Athugar bara hvort að numerator sinnum denominatorin í því sem kemur inn hérna sem minna heldur en numeratorin sem kemur inn sinnum denominatorin í objektinu. Það bara raunverulega verið að segja sko ef að vera með svona þetta er objektið sem að koma þetta er objektið sem að koma inn hérna þetta er objektið sem að á lesfallið A delt með B, minni C delt með D, ef að, samkvæmt þessu, þetta A sinnum þetta D er minna heldur en þetta sinnum þetta hérna. Og atfallið, ég tek ekki að fara í það, þið geti skoðað að það býr til hérna tilvikið í sölt og gefur því hérna gildi með því að leggja saman hér einhverja hluti og það verður sko nefnarinn teljarinn segi og þetta verður nefnarinn hérna en það skiptir ekki öllu máli þetta svona implementation detail sem að þið getur bara að skoða en það sem ég vil gera hér að nú vil ég breyta þessum klasa yfir í að nota einmitt friendföll og svona virkja operator overloading það er þægilega eða svona læsilegra ef við skoðum til dæmis meinfallið að ég vil náttúrulega staðis að gera hérna R3.at þá er þetta læsilegra að segja bara R3 plus R4 ekki R3.at R4 það ekki ok, hvað já, til dæmis hérna fyrir negation þá væri kannski þægilega bara að nota mínus eða ekki, bara unary mínus þannig að spurningin kannski, hvað þarf ég að gera fyrst já, kannski einmitt best að kíkja á þetta negation af því það svona tiltölulega einfalt að í stað þess að vera hérna með void negation þá ætlum við að vera með friendfall sem að bara unary mínus þannig að ég geti sagt einhvers stað hérna niðri í stað þess að segja r3.negation að segja eitthvað svona r3 er sama sem bara mínus R3 þetta negation það ekki ég ætla bara að skila til fá nýtt sko rational number tilbaka sem að niðurstaðan að því að negata eða hérna, snúa við formerkinu í objektinu já Já, sko, maður getur svo sem, já, í þessu tilviki það rétt að ég get gert negation á objektið að því að ég með einhverja integra, en maður gæti alveg ímynda sér að, sko, það ekki forkrafa það, að ég get alveg yfirskrifa mínusvirkjan þó svo ég sé ekki með neina integra eða doppuls í objektinu. Þá hefur, sko, það þetta ímynda sér eitthvað svona scenario þar sem að mínus hefur eitthvað ákveðið svona ákveðna virkni fyrir eitthvað objekt.
En í þessu tilviki er það nánast augljóst hvert virknin á að vera, þar sem ég bara breytum formerki á rauntölinni. Akkurat, já, og þannig sko, plús fyrir strengi einmitt yfirskrifaður. Hann hefur verið yfirskrifaður og plúsin fyrir strengi þýðir að tengja það saman, það ekki? Eða sem concatenation. Og þá getur maður kannski ímyndið sér að mínus hefði einhver ákvæmna virkni fyrir strengi líka. Maður getur búið til einhver aðgerð, hérna, eða útvart einhver aðgerð fyrir mínus fyrir strengi. En allavega, segjum sérst að ég vilji gera þetta og ætla að kommentara þetta út hérna R3.negation ef við bara útfærum þetta þá í staðin fyrir negation hér þá þarf ég að ég þarf fall sem skilar þá rational Já, sko, í þessu tilviki Já, sko, að því að hérna í þessu tilviki vil ég skila tilbaka rational númeri. Það að gera bara mínus án þess að skila, það væri reyndar hugsalega hægt. En við skulum bara gera með þetta svona að við ætlum að skila tilbaka rational, við ætlum að skila til nýju númeri tilbaka og Þá ætla ég hafa þetta sem, hérna, ég verði ekki að segja þetta, friend fyrst. Friend, svona, rational, þetta er skilagildið. Og síðan segi ég þá operator, sem þetta líkilorð, og mínus. Þess að ég nú ég að fara að yfirskrifa mínusvirkjan fyrir þannig að hann geti virkað á rational object. Og inn kemur hér, rational, R ætla ég að kalla það bara og jafnframt ætla ég að gera það konst þannig að hvernig lesum við þetta jú að hlutun sem kemur inn af tæginu rational ég segi hans ég konst sem þýði það að það má ekki breyta honum þetta lofur það að það sem kemur inn verður ekki breytt það þýði það hérna að Þetta object sem hérna hægra megin, ég ekki að breyta því. Ég skila tilbaka nýju objecti sem með formerkinu, með öfugt formerki meðan við formerki sem í R3-mur, en svo reyndar ég að segja R3 sama sem það. Það reyndar allt í lagi. Ég gæti verið alveg með R4 hérna, staðan fyrir R3, sko. En ég má alveg gera þetta svona. Þetta er bara lofur það að mínus ekki að breyta þessu objekti sem kemur inn og það þetta R3 sem að kemur inn hérna. Ok, hvernig myndum við þá forrita þetta? Sko, við eigum negation kóðan, hann hérna. Við erum að kommentara þetta eins út. Og þetta verður aðeins öðruvísi vegna þess að núna sko, negation kóðin áður, hann var að breyta objektinu. Nú ætlum við ekki að breyta objektinu heldur, ætlum við að búa til nýtt objekt og skila því. Ég gæti breytt þeim ef að ég væri ekki með konst hérna. Já. Vegna þess að frendfall kemst í prífabreytunar. Já. En það sem ég ætla að lýsa yfir hér sem sagt nýtt rational object og það hefur hver er sko teljarinn í því objecti? Ef ég ætla að snúa formerkinu við. Ég ætla að snúa við formerkinu í þessu objekti sem kemur hér og skila nýju tilbaka. Ég gæti sagt mínus r.numerator
nú ég að kalla á smiðin muni, þetta smiðurinn sem tekur teljaran og nefnaran og r.denominator denominator Sjá, ég sem sagt að kalla smiðin sem tekur tvö viðföng smiðurinn býr til nýtt tilvik af þessum rational klassa og ég uppafstilli meðlumabreytunar með því að segja að fyrri breytan sem þá teljarinn verður bara mínus teljarinn í objektinu sem að koma inn það ekki? Já Ég bara snúa við sko teljaranum en nefnarinn verður sá sami og þá eina sem ég þarf að gera hér að segja return result Jú, væntalega geti gert Já, sko ekki return á svíin Ég geti væntalega gert Já Geti gert svona Return Öllu þessu hér Það hugsalegt, sko Ég verð að búa til, sko Objektið rational Einhvern veginn, með því að kalla á smið Og geti hugsalega kalla á smiðin Og skila því strax til baki sömu setningu Já Þetta svona kannski aðeins læsilega svona. Ég var að sjá hvort að þetta þýðist. Ok, já, þetta nú hérna input sem að ég held að viðum ekki útfæð síðast. Ég ætla bara að koma til að það át. Svona. Já, nú, þetta allavega þýðist. Nú spurningin, hvað gefum við hérna í aðalforritinu? Hérna var að var bara R3 er saman sem mínus R3 og það sem við gerðum síðast var einmitt að snúa þessu síðan aftur við til að sjá bara hvort að þetta virka við. Meni, við gerðum R3 negation og svo aftur R3 negation og áttum þá að fá það sama tilbaka þegar við erum búin að snúa við tvisvar. Spurningin virkar þetta eins núna? Þetta var þessi tala hérna 4/3 Við snerum henni við með því að segja mínus R3 þá fáum við mínus 4/3 svo snúum við aftur við með því að segja aftur mínus R3 og þá fáum við 4/3 þannig að þetta virkar Þetta nákvæmlega sama úttaki og við fengum áður við byrjum að útfara þetta sem friend og með operator overloading Þannig að þetta sem sagt fyrir Þetta var fyrir negation hérna. Þannig að við getum tekið þetta út Nú, hvernig myndum við þá gera til dæmis add? Jó, við myndum gera það svipaðanhátt, við myndum segja friend. Það á að skila nýju rational tilviki. Við ætlum að leggja tvö rational tilvik saman og skila nýju tilviki. Þannig að þá getum við sagt operator plus og það sem kemur inn þá rational R1 og rational R2 Ups, og konst á það og það endur eitt þegar ég skrifa þetta núna það eitt sem við hefðum kannski átt að gera hér og það að segja hérna pass by reference á það það ekki það í samræmi með það sem varum að tala að það eðlilegt að senda þessa hluti sem pass by reference og það þurfi ekki að vera afritað neitt og ef ég geri það hér þá var ég að passa maður að gera hérna líka Svona, og það ætti ekki að hafa neina áhrif á virknum forðinsins. Nei, ekki sko, það sem ég að segja hér bara, ég bara að senda viðfangið sem pass by reference. Það engin áhrif á það sem ég að skilja tilbaka, sko. Ok, hvernig þá, hvað þurfum við hér? Hérna líka, pass by reference. Pass by reference hér þá getum við útfært plus hérna já, best að kópera þetta bara hérna svona og taki eftir að það á ekki að vera friend hér þegar maður í útfærslunum sjálfi það bara í yfirlýsingunni
Og þá ég að gera eitthvað svipað það ekki að ég þarf rational result eitthvað og spurningin bara hvernig uppæst þetta ég breytinar á þessu objekti hér. Já, það stendur hérna það ekki. Ef ég bara kópjara þetta hér úr gamla kóðanum þá þarf ég bara að gera smá breyting á honum. Svona varan ups svona en í gömlu útfæslunni þá fekk ég bara eitt object inn hitt objecti var objecti sem átti klasan átti hérna sé þetta fall og þess vegna gat ég vísa hérna í numerator vegna þess að það var numerator það var private breytan í objectinu svo var vísað í r.denominator það var R-ið var það sem að var að koma hérna inn. Núna ég að fá inn tvö object, R1 og R2. Hvað þarf ég þá að gera hér? R1.numerator, það þá teljarinn í fyrsta objectinu og þetta verður þá R2 hér. Þetta verður þá R1 og þetta verður R2. Og svo aftur hérna R1 og R2 og þá þurfum við bara eins og áður að gera return result hérna og ef við prófum þetta kommentera þetta add út og eiga bara plusin enda þessu addi hér og þá vonandi virkar hvað, þá þarf ég að breyta þessu hér í staðist að kalla á add segja bara R3 plus R4 svo bara þegar maður les hennan kóða, það alltaf svona læsilegra ég þekki að bara sjá þessa virkja sem maður þekki svo vel í staðist að vera að kalla á eitthvað fall add sem maður tekur eitt viðfang að líta á sko plusin sem bænar í virkja sem að tekur hérna tvö viðfeng sko, R3 og R4 ef ég reyna að þýða þetta já og keiri og byggði nú við hvaða niðurstaða það ekki 25.12 hérna sem að hvað verið að leggja saman það verið að leggja saman R3 sem að fjórir þriðju hérna og R4 sem þrír fjórðu. Þetta rétt? Það verður að leggja saman fjórir þriðju pluss þrír fjórðu. Munið hvernig maður finnur samnefnar er það ekki sem 12 í þessu tilviki þannig að samnefnar 12 og þetta verður þá fjóri sinnum þrír fjórsinnum fjóri segi, sem 16, pluss 33 sem 9, 25, 12. Þetta það sem kóðin gerir þarna, hann sko gerir hérna margföldun í kross og leggur það saman, þú getur skoða það. Ok, þannig að þetta var hérna add og við gætum tekið, já sko nú kemur smá problém, múlt, maður myndi vilja nota sinnum en það ekki leiðilegt að nota sinnum sem operator overloading þannig að maður þyrfti þá að nota eitthvað annað tákn hugsanlega hann aldrei skrítið af hverju maður ekki nota sinnum kannski eitthvað með það að gera sko, sinnum hefur svo margþætt hlut verski sé bara plus sko. Það nota í bendum líka þannig að það gæti verið eitthvað í tengslu við það en segjum bara svona til að spara tíma ég ætla ekkit að útfæra múlt núna útfærum hérna less í staðinn sko less var sem sagt hefur það hlutverk að átókvort að tiltekið rational numer sé minna en eitthvað annað og þá hlýtur að vera eðlilegt að nota bara minna en virkjan
segja hérna friend, þá áfram að skila búl, sem segja til já, trúið að fólks, og svo bara hérna operator minnen, svona. Það sem kemur þá inn eins og áður fyrir at, hérna, eða fyrir plusin, að koma inn tvö objekt. Það kemur inn R1 og R2 hérna. Svona. Og hvað þurfum við þá hér í less þá höfum við ekki friend hérna við höfum að getum bara tekið hennan kóða hérna sem var í lessfallinu og breytt honum svona Núna á hann að skila, sko þetta numerator hér, það þetta R1 núna? Þetta bara nákvæmlega eins á hann, þannig að það R1 numerator, sinnum R2, minnum R1, nei, ekki R1, R2 eða ekki, og R1 hérna. Svona, hendum út less og sjáum hvort þetta gengur. Og þá þurfum við bara að breyta aðalforritinu að það noti less, nei, noti minnen segi, í staðis að nota less, bara R6 minnen R5 og hérna R2 minnen R5. Og þýðum Nú fæ ég einhverja villu. Já, class rational has no member name mult. Ég tók það út. Þannig bara að kommentra þetta út núna. Og hérna ég að nota mult. Þannig að það virkar náttúrulega ekki. Já, þá ég með R6. Ok, þá ætlum ég að frekar að bakka aðeins og nota bara múlt áfram en það ekki bara einfaldast ég ætla bara ekkert að yfirskrifa múlt eða öllu heldur yfirskrifa sinnum prófum þetta já, þýðist núna og þetta það sem við fengum áðan R6 is less than R5 já Þannig að hérna hefur ekkert beist, ég meina það ætti auðvitað, ef allt rétt, þá á virkunum auðvitað ekki að breytast neitt. Og þá eiginlega bara eitt eftir sem að fjallaður í bókinni í viðbót, sem að öllum ættum að taka líka, og það nefnilega overloading á innskots og útdráttavirkjunum, sem eru þessar extraction, operatorinn fyrir hérna C-out og insertion operatorinn og það nefnilega dálítið sérstakt að sko til þess að yfirskrifa þá og við nú ætlum ég bara að taka bara úttagsvirkjan þannig að hérna, bara goggur sem vísa til vinstri að það sem maður þarf að gera þar það bara skrifa þetta upp svo skulum við aðeins fara yfir hvað þetta þýðir nákvæmlega skrifa þetta svona fyrst operator minnen svona sko hvað í gangi hérna? Ég fyrsta lagi operator minnen þýðir bara það ég að fara yfirskrifa þennan virkja Ég að yfirskrifa minni. Þannig að ég, sko, hugmyndinu svo að ég geti sent út á C-out, til dæmis, rational object. Í staðis að þurfa að kalla eitthvað fall sem heitir output, þá vil ég bara geta sagt C-out, svona, og R. Það sem að R af tæginu rational. Bara alveg svo ég get sagt í dag,
sé át hérna hvað geti í dag, ég get sagt hérna strengur ég get sagt hérna I, ef að ég sko integer og doppol og svo fræmis, ég get sent fullt af hlutum út og sé át en ég get ekki sent R, ef að R rational út og sé át vegna þess að sé át kann ekki að taka við rational objecti en ég get eins og sagt sé át hvernig á að taka við rational objecti Það spenning. Já, Já. Já. Það að overloada einhvern virkja miðað við þannig að geti tekið við einhver objekti sem við erum að búa til. Það hefur engin áhrif á virknina sem þegar til staðar fyrir viðkomandi virkja. Við erum bara að bæta við, já. Þannig að þetta þetta syntaxin fyrir bara, hérna, eins og við sáum áðan, með operator mínus og operator plus, það sem við sendum síðan inn hérna, það tilvik af óstrím. Það sendin tilvik af óstrím gerur okkur kleift að senda inn gera okkur kleift að þetta virki til þess fyrir sé át og það sem að kemur inn hérna megin síðan objekti sjálft sko, akkur erum við að senda sé át inn eða óstrím inn já, ok, bestið sýnum það nú bara hér sko, þegar við gerðum R1 plus R2 þá voru R1 og R2 voru viðfengin inn í plus fallið, það ekki, inn í plus virkjan. Þegar við, það sem við viljum geta gert núna sé át R1, svona. Það þýði það að viðfengin inn í þetta, þennan virkja eru annars vegar áputströymur og hins vegar tilvik af rational. Það ekki. Alveg eins og þegar við erum að senda inn viðföngin í plus, þá það það sem vinstra megin og það sem hægra megin sem viðföngin. Það nú sendum við tilvika sé át og tilvika rational. Það þetta hér. Tilvika sé át kemur inn og tilvika rational kemur inn. Það sem eins og við að sérstætt núna að skilagildið tilvik af óstrím sem kemur út. Og skulum tala það rétt á eftir akkur það en ef við útfærum þetta þá output fallið okkar hvar það hér þannig þá líka eftir þessu svona Sko, nú sjáum við að straumurinn Jó, það ekki alls ekki vitlaust að hafa konstrational Hvað var þetta? Ofar, hérna já Konst Þannig ég sé ekki að breyta þessu erfi Það ég bara að fara að skrifa út sko á strauminn og straumurinn át kemur hérna inn núna þannig í stað þess að já, hann gerði það reyndar áður líka hann kom hér inn líka, munurinn sá að sko, objekti sjálf kemur inn líka þannig í staðin fyrir stream hérna þá heitir þetta bara át og í staðin fyrir numerator hér þá það r.numerator vegna þess að þetta teljarinn í þessu objekti sem að fara að skrifa út á strauminn og í staðin fyrir denominator það r.denominator hérna. Þannig að þetta ætti að vera eina breytingin nema að sjáum við þið, hér var void áður en núna óstrím hér. Ég þarf að skila straumnum tilbaka þannig að ég þarf að passa mig á því að vera með return out hér í lokin.
Og við skulum aðeins tala ég ætla fyrst að þýða þetta og svo skulum við tala hvort þarna af hverju það svona. Já, hefur ekki output, það ekki skrítið. Ég búin að kommentera það út. Þannig að ég ætla ekki að nota output lengur. Ég ætla að nota, það ekki, cout errin. Ekki þetta sem ég vildi geta gert. Þannig að hér ætla ég að vera með R2 og hérna ætla ég að vera með R3. Þetta orðið mikið svona læsilegra núna. Já, var endline. Eða byrju skrifar það út endline? Það endline í fallinu, það ekki? Þannig að hérna ætla ég að líka vera með R3. Og hér... Hvað erum við með hér? R5. Úps, hvað gerist núna? Ha. Kopieraði eitthvað? Já, ok. Þetta var R5. Þetta á vera R6. Og, já, þá erum komið vonandi þýðist þetta núna. Já, ef ég keiri þetta Já, engin breyti, ég meina að sjá þið Þetta fer allt út á síða át núna, allt í fína Eina sem við ættum að tala er að hverju þarf að skila tilbaka straumnum hérna Áður var bara void en núna skilum við tilbaka Já, þess að skilagildi núna tilvik af óstrým Og þá, sko, ástæðan svo að það sem að við getum, viljum geta gert og almennt í sérpjörprús, að við gerum hluti eins og þetta hérna. Kannski betra dæmið þetta hér. Rational, tvípunktur, svona R1, sjáðu. Þetta hluti sem við viljum geta gert í sérpjörprús. Og ég... Gæti tekið eitt annað dæmis nú þessu við, R1 svona og síðan bara endline til dæmis, svona. Sko, hvernig virkar þetta? Þetta virkar þannig að fyrst þetta gert. Þetta bænari virkin goggur sem að tekur O-stream sem fyrsta viðfang og R1 sem á rational sem annað viðfang. Skilagildi úr þessu O-stream aftur. Þannig að þetta raunverulega lítið á þetta svona. Þetta fyrst gert og úttækið eða niðurstaðan að þessari aðgerð aftur cout í þessu tilviki að því ég sendi sko cout inn. Og það gerir mér þá kleift ef að niðurstaðan cout út úr þessu að senda endline þangað. Það ekki? Ef að ég passaði mig ekki á því að skila hérna O-stream tilbaka ef þetta væri void þá gæti ég ekki gert svona línu. En þess að þá var ég skilagildi úr þessar aðgerð, þá var það void og þá var ég að reyna að beita sko goggur á void og endline sem hefur enga merkingu. Skiljiði? Þess að þarf að passa sig ef maður ætlar að yfirskrifa bæði hérna innskots og útafsvirkjana bæði goggur vinstramenn og goggur hægramenn, þá þarf maður að skila tilbaka straumnum í lokinn. Já. Ef þú verður bara eins og skilgjörna slúsveikin til að geta langt saman fastan. Já. Myndi breyta einhver máli þannig í Já. Ef þú hefði síða áttur aðskrál nokkur dálkur R1 eða ef þú væri bara með þetta R1 plus R2 myndi það breyta einhvern veginn skilgjörningunum sem þú þurftur að hafa í overloading Nei, það ætti sko Ég ætti, við getum bara að prófa það, ég ætti væntalega geta sagt hér cout R1 plus R2 ekki R1 og R2 skilgreint hvoru tveggja, já sko, ef við hugsum hvað ætti að gerast hérna já, þetta ætti að leggjast saman fyrst Út af því verður nýtt rational object
sem að síðan sent út á strauminn. Spurningin aðeins með forgang aðgerða getur verið að reyni að gera þetta fyrst hérna og fara síðan að plúsa. Ég hefði ekki haldið það en ég heldur að forgangur aðgerða væri þannig að plúsin væri gerður fyrst. En sjáum, hvað Nei, sko, inn ef við horfum á hérna þessa yfirlýsingu, plús hérna, þá sko, þetta konst, R1 sem kemur inn og R2 sem kemur inn líka konst, en, en skilagildi rational, þannig ég á að fá tilbaka nýtt rational objekt sem að niðurstaðan af því að leggja saman R1 og R2. Og það það objekt sem ég að senda út á C-out. Þýðist þetta? Já. Keirist það? Já, hérna kemur átján fyrstu. Það rétt? Hvað þetta? R1 og R2. Þetta sko, R1 hefur gildið 1 deilt með einum, það ekki? Og R2 hefur gildið 17 deilt með einum. Já, þetta átján deilt með einum. Þannig að þetta virkar. Ok, takk fyrir í dag.